Ikrícca cóñço fua ibáye Rohingya koumor boro boro mastor ókkolor, boro boro háji sáf ókkolor dilot mazé zaga loiyé dé héen uggúa fua. Ibár kessú taariforé onorár muúntu tulí dóriyyum. Onorá ekkána gorí etminanor sáte bidiyó wá saibá bóli añára acá gorír. Añárar uzure ki hoó sai, tóile añárar uzuror di añára cúru. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين والذين لا يعلمون. Alhamdulillah, alhamdulillah. Toi, ليس للإنسان إلا ما سعى. Manúice mehénnot gorí, ziyánolla mehénnot goré, zedún goré, yían fa, hédun fa. Alhamdulillah, añára koumi fonnár boardor andare toi ustad, ki nam? Ustad Muhammod Musa sáfe e 2.5 bosórottú 2 bosór 7 mac óiye dé uggúa baicca. Baicca ibár nam óiye dé Muhammod Junaid. Baf óiye dé Maulana Amir Hakim sáb. Ibár zibáye ze fua, 2.5 bosóijja fua ibáye Aba Apa, Aba Apa ceér foijjé dé furus sáb, nofasé fán gorí, bicí cúndor gorí, maincóttu gamla fán gorí. Yíanolla bóli koumi fonnár boardor torfóttun 3000 Bangla tiañ ibáre añára hádiya di. Lo, tui lo, lo. Tui lo, tui lo. 3000 tiañ hádiya. Yar baade ar kaidar kitab, Kurani kaidar kitab, Maulana Huwaib sábe likké dé, ar uggúa cúrur kaidar kitab añára Rohingya koumi fonnár boardor torfóttun fuare hádiya diya za. Ibá óilde ibár ustad. Aziya 9 tarík Me mac 2025. Añára sentaror ustad ókkol adde, ar kessú añárattú ze Rohingya koumi fonnár boardor andare iskul ókkol asé, e iskulor ustad ókkol loi añára uggúa aziya ere boitók goijjí. Añárar Hañsai Bab Maulana Zubair sábor madarasa, madarasa Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Ehón yián madarasa jamiya óiye, doura madarasa óiye. Aziya uggúa añára cúkkurbare boitók goijjí. E boitók ibár monzor yián endilla. Alhamdulillah, añára koumi fonnár boardor andare ei kaidar kitab baade aró oinno oinno cóto cóto kitab baade ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas foijjonto, fañs kelas foijjonto añárattú Allah diyé kitab sábi óre aigiyé goi. Ei iskul ólor maze sabjek beggún fora-fori soler. Bosóror bútore de asé ek uggúa kelas furai zagói. Yar baade sentar zin asé hínor maze yó ei hálot sai saiyóre kaidar kitab céc ói baade ek kelasor kitab. Héilla bazo sentar maze dui kelasor kitab uddá fora-fori soler. Alhamdulillah, beci cúkuriya. Hás gorí zibá niki añárar Háji Abdur Rohim bái asé. Yar ek bosór age Maulana Faruk sáb táite, ibáye, entu Háfez Ahmod bái, entu de asé Saudi Arabot, tun de asé, o de Abdur Rohim bái tara, endilla Ibrahim bái tara, entu Hamid bái tara asé, tara entekal ói giyói, ar kissú asé, ar zedún asé, beggúnor nam dóribolla ehón thaim nái. Allaye deikké tarár amolore, ze zeddúr córi giyé eddúrore Allaye kobul goijjé, samne yó kobul gorouk. Toi ehón añára Abdur Rohim, Háji Abdur Rohim báiyor andare goríyore añára ei fora-forir ham gorí deriya. Toi Allah, alhamdulillah, yar bútore añárattú bicí torokki óiye, tin kelas, sair kelasor kitab, héilla dui kelas, tin kelas, sair kelas, tinnúa kelasor kitab añárattú alhamdulillah nal ói giyé goi, sábaiyore aigiyé goi, fora-fori uddá soler. Fañs kelasor kitab ó nal óiye, e sábar dibar óiye. Alhamdulillah. Toi añára infant kelas, ebe gura fuaindólla kelas uggúa toiyar goijjí. Yar baade abbar ek kelas ar uggúa banaiyí. Ya kelas zibá asé, ibá añára ekká fissá tani aníyum. Añárattú ei hísabe só kelas foijjonto óibo. Zibá niki añárattú kaidar kitab asé, ibáre añára ek kelasot di, kaidar kitabor agottú ar uggúa cóñço kitab sábar bicí guri gari só cíçi fuainde foribar fán gorí. Toi Allah taala yá ki toufik diyé beggúnore foribálla, foraibálla, dan sábot goríbálla, torokkir fotór maze modot sodot goríbálla, rai mocuwara loi ók, ze ziyán loi fare yían loi, mal loi ók, beggúnore yá ki toufik diyé, aró umikká toufik diyé.